Ihi akka ifuk uḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked NC Magra, s rrbeḥ i terbeḥ la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 37. Ifuk uḥric amenzu, anda la JSK, imyuraren n la JSK seknen-d belli décidin-d ad rebḥen timlilit-agi, xaṭer ma ur tt-rbiḥen ara, d ayen n diri ara d-yeḍrun d la JSK, ur ilaq ara ad tt-terraṭi ass-akini, ilaq ad terbeḥ timlilit-akini. Aṭas les occasions i d-yellan, meɛna ur ssawḍen ara ad d-awin, am mi d-yewwi Buɛaliya, donc yewwi-d iswi-akini di dqiqa tis 37. Wid d-yekkan akked deg uḥric amenzu d Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Maɛṭellah, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Reǧem akked Mwaki. D wikini i d-yekkan deg uḥric amenzu. Timlilit, bien sûr, yesselḥa-tt umfarag Mecayriya, ur yettwassen ara aṭas di le milieu, mais quand même, jusqu'à présent, kulci iɛedda akken iwata. Ad d-nawi kan ɣef Buzidi, ihegga-d les remplaçants, ad ilin imaɛt Sidi Ṣaleḥ, Smajlajik, Gemrud, Bukerru, Ṭaleḥ, Bumecra akked Ganina. Iɣab Uqasi, ur d-iban ara, iɣab diɣen Ɛlili, wikini ur d-banen ara, ass-akini ur d-kkan ara, ils sont pas convoqués, donc, i temlilit akini. Ayen yeɛnan tura tirebbuyaɛ nniḍen, bien sûr, atan d aḥric amenzu yekfa merra deg inurar anda d-llant temliliyin akini. Sṭif texser deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac. Lmuludya Wehran d la JS Sawra xedment ulac ar ulac. Paradou terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'US Biskra. Celɣum Lɛid texser zdat Larebɛa sin yiswiyen ɣer ulac, akken kan i tebda temlilit wwin-d iswiyen akini. Donc, la JSK, donc, akka d-twalam, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Magra, iswi i d-yewwi akka d-ɛiwdeɣ Buɛaliya di dqiqa tis 37. L'USM Xancla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB. Lbeyyeḍ terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n CS Constantine. Ma d l'USMA texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked d Cclef deg uḥric amenzu. Bien sûr, nettraǧu tura aḥric wis sin, ad d-ibin d acu ara d-yilin deg uḥric wis sin, taggara n uḥric wis sin, din ara d-ibin imahat anwa izemren ad yeɣli ɣer la Ligue 2. Mais mu tefra ara ass-akini, ad tefru di temlilit taneggarut ara d-yilin ass n 15 juillet, akken teẓram, d timlilit taneggarut tilɣuɣa n 2022, 2023. Voilà, normalement la JSK ma tkemmel akkagi, tezmer ad terbeḥ, si ma terbeḥ timlilit-akini, ad teḍmen pratiquement le maintien-ines. Xas, yeɛni, on ne sait jamais ma yella ad tteklen aṭas les joueurs, tezmer ad Magra terza-d am akken tebɣa ad turar les contre-attaques, uraren, xedmen lmeǧhud-nsen yimyuraren n Magra, bac ad kontrin tarbaɛt n la JSK. Balak le score ad ifak s yiwen ar ulac, neɣ sin ar ulac maximum, akka yuraren, normalement akka kan ara d-yeḍru. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ deg uḥric-akini amenzu. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal deg uḥric wis sin, ad d-neqqim yid-wen, bien sûr, bac ad d-nawi akkit d acu ara d-yeḍrun deg uḥric wis sin. Tanemmirt-nwen, ar tufat.